Tsikunso la mtengo wapatali umene watipatsa kuti tikhozanso kupitiriza kumva mawu a Mulungu. Okondedwa, lero lino tsiku lachitatu tikambirana kunena kuti mtengo umadziwika ndi zipatso zake. Amene ndipo chimene chili mkati mwako ndi chimene chimapereka khalidwe ndi kuonetsera chimene iweyo munthuyo ulili. Zili ngati madyedwe. Odya bwino amadziwika, onyentchera asamatani kodi amadziwika. I remember ndimakamba ndi ena pena kuti ino ngakhale tikupuputa thukuta kumaonetsa machitidwe a zokhala nazo kuti awa ndesa ndalama ali nazo, awa ndalama alibe. Ukadziona kuti anthu apuputa modzifinya zoti awawa amapeza movutikira, koma iwo amene zikuyenda sachita mangodzi basi kudzisusa kuonetsa kusiyana kwa zimenezo. Machitidwe a zinthu adzakhalabe osiyana basi. Amene ichi chitivomereze, olo mutakhala kuti mukana bwanji, zimanani kuti zimachitika ndi moyo wosiyana, monganso kudziwa kuti kosiyana. Munthu amene no mu Shoprite sakalowemo ndi munthu amene amakhala muwokala kugula muwokala ndi anthu awiri amene wali osiyana. Amawokala amatha manenerero kuti akuda apo mwacha ngapereke motere, koma mu Shoprite munganenere ngati umakhala kudziwa kuti mutapeza kuti ngati pa Shoprite koma unenere kuti awawa mwina nkuyamba sazidziwa kuti zimachitikira ndi mmene moyo umakhalira. Now chimene ndimatanthauza nchiyani? Chimene munthu chili mumtima mwako chimapereka tanthauzo la moyo wako wa tsiku ndi tsiku, moti kukhala kwathu, kuchita kwathu kwa zinthu ndi mmene ifeyo takulira ndi kudziwira zinthu ngati anthu. Chimene chikhala mkati mwako chimakupanga force, chimakupanga drive kuti uzikhala monga mwachitikocho mwachimene. Now chimene tikukambirana pano tsono ndi mawu andani kodi? A Mulungu. Kuyambira pachiyambi, Genesis chapter number 2, Mulungu atamulenga Adamu, pamene tiyambire Mulungu atamulenga Adamu kubwera mdziko lapansi, Genesis chapter 2 kuyambira ndime number 4, ndikugwiritsa ntchito Chichewa cha lero. Mbiri ya momwe kumwamba ndi dziko lapansi zinalengedwera pa tsiku lija Yehova Mulungu anazilenga ndi iyi: Yehova Mulungu atapanga dziko lapansi ndi kumwamba, zitsamba zinali zisanamere, ndipo chomera chilichonse chinali chisanamerenso, popeza Yehova Mulungu anali asanagwetse mvula pa dziko lapansi. Panalibe munthu wolima m'nthaka, koma kasupe ankatuluka m'nthaka ndi kuthirira dziko lonse. Tsono Yehova Mulungu anawumba munthu kuchokera ku dothi, nawuziramo mpweya wamoyo m'mphuno mwake, ndipo munthuyo anakhala wamoyo. Kenaka Yehova Mulungu anatsegula munda wa Edeni chakummawa. Kumeneko anayikako munthu amene anamupanga uja. Ndipo Yehova Mulungu anameretsa mundamo mitengo ya mitundu yonse. Inali mitengo yokongola ndi zipatso zokoma. Pakati pa munda panali mtengo wopatsa moyo ndi mtengo wopatsa nzeru zodziwitsa chabwino ndi choyipa. Amen. Koma point yanga ikukhala pakuti munthu walengedwa ndipo Mulungu akumuuzira mpweya kumpatsa mzimu wake kuti pakhale point of contact, adzilumikizana. Amen. Now kuti munthu azitha kuzindikira kuti Mulungu atere apa zatere apa zatere, kuti mkati mwa munthuyo munali cholumikizitsa. Amen. Monga timakhala akhristu, sungakhale mkhristu munthu palibe cholumikizitsa. Ayi. Kugwira ntchito kumene kukugwirika ntchito mwina kaya kuno chilipo chimene chimakulumikizitsani ndi kuno. Nchifukwa chake simunganyamuke pano inuyo basi chika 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 kupita ku central kukavala cha white chija kuti ndizibaya wanthu zosiyana, palibe chotani kuti cholumikizitsa. Tandimvetsa, Mulungu atapereka cholumikizitsa mwa munthu kuti pakhale point of contact pakati pa munthuyo ndi iyeyo, ndiye mzimu wake, ndiye mawu ake, munthu amakwanitsa kuzindikira. Tamvetsani, pa Genesis chapter number 3, wachimwa munthu uja, wathawa, mpaka na Mulungu akuchitano, Adamu uli kuti? Akuyankha, ndinakumvani mukuyendayenda, ndinakumvani koma sindinayandikire popeza ndinali wamaliseche. Ndekuti amakhala akuzindikira ndithu popeza mwa iyeyo panalibe cholumikiza china chake. Mukudziwa kondedwa, mawu a Mulungu akakhala mwa ife amatizindikiritsa kunena kuti icho nchofuna kuchita, icho nchosafuna kuchita. Khalidwe la munthu limatengera mwa chimene iyeyo ali nacho mumtima. Mukudziwa chani, ena alipo amene china chake chati chachitika amakhala onjenjemera popeza kuti makhala kudzitsutsa mkati mwawo. Koma kwa munthu amene sadamveko mawu a Mulungu amangochita chikukhulupirira. That's why Bible imati uchimo umadziwika ndi chani kodi? Chilamulo. Kopanda chilamulo mukuti tense yakuti walakwitsa simukhale. Ndewu yense amene alibe mawu mkati mwake payekha amadzilingana kukhoza ndipo zikuyenda cholumikizitsa kuti adziyesere nacho mwa iyeyo mulibe. Ndikapena okondedwa, ngati inunso simukhala busy ndi mawu a Mulungu, machitachita anu kuti mukukhoza kapena mukulakwitsa molingana ndi mawu a Mulungu satani kuti sakhalapo, sakhalapo. Andi nkhani ya lemba tigwizaneni pano kuti imakhala yovuta, koma nkhani yoyimba makolasi ndi kuvina, ine ndi mmodzi wabusa kuvina ya yosavuta, koma nkhani yokhala chete ndi kuwerenga mawu kapena kumvetsera mawu a Mulungu ndi kuwalingalira mawu aja kuti ineyo ngati munthu ndikhoza kuchita motani ndi mawuwa, zimakhala zovuta kwambiri. Anthu akumakwanitsa kupita ku church, koma chowalumikizitsa ndi mawuwo ndi chifukwa chake kuchita handle mawu a Mulungu kopanda iweyo kukhala otembenuka mtima ndi zovuta, sungazindikire. Mukudziwa chana kuloko chisomo chili ndi nthawi, nyengo zili pakuti moyo wako ndi mmenenso Mulungu amatha kuyankhulira, koma ngati iwe palibe kulumikizana ndi izizi, zimakhala zovuta kudziwa, zimakhala zovuta. Chitsanzo, Mulungu akufuna kuti icho chosachite, iweyo ngati mwa iwe mulibe choti uzindikire nacho, umamba kukakamira mtundu wopanda madzi. Hey, akuluakulu, zilipo zina ukakamira bwanji sizimaoneka bwino. Mango akupsa sadyera mchere, chimakhala choseketsa. Akhoza kusekana, aa, ndizanichita mundipatse mkambaze. Koma kupanda kuzindikira kumamba kulimbikira zinthu zimene sizingakuthandize olo pang'ono, chifukwa no discernment palibe moyo mwako. Pamenepa pamene ambiri akuvulalira. That's why mupeza pa Yohana 15 malemba akunena kuti khalani mwa ine, ndine mwandani kodi. Olo kupempha kumene Mulungu akupanga demand kuti inuyo mukhale mwandani kodi, mwa ine. Ndi akupanga challenge, nthambi singathe kubala zipatso payokha, independent kulibe. Idzabala zipatso pokhapokha itakhala yolumikizika ku thunthu la mtengo. Andikuti timuone ku nthambiku ndikumene makhala maluwa, ku nthambiku ndikumene mabala zipatso. Kukongola kwa mtengo kumakhala kucha kuthunthu kapena kunthambi? Kunthambi. Koma pokhapokha nthambiyo yarani kuti yalumikizika. Ndi timalumikizika bwanji? Ndi mawu. Amen. Mutangofuna ndinolumikizika kwa Yesu, ndinolumikizika, chifukwa munthu wina aliyense adzakhala monga mwakulumikizika kwake. Amen. Ngati mwalumikizika ku mtengo umene ndi wamoyo, ndikuti nanso mukhala fresh, zizionekera. Okay, tiyerekeze ngati muli munalumikizika kwa Yesu, koma za Yesu kunthambi kusikuoneka, chilungamo ichi. Ah, ah. Tiyerekeze mtengo, nthambiyi ikukabereka magwafa italumikizika kumaolanje, pali Yesu, pali chilungamo. Zimadabwitsa, anthu ambiri akupanga claim lero, ndine olumikizika kwanani kodi, kwa Yesu. Ife tiyambulo, ah, ndine olumikizika azikomo, tione zipatso. Ukuona kuti zipatso ndi za nthula, zipatso ndi za mayi. Kuti ah, zakhala bwanji kondedwa, muli mwalumikizika kumango ngati mubereka mayi. China chilichonse chimaonekera poyera malingana ndi mmene chinthucho chilili. Moti inu mati ndikumasuleni abale wanga, mukhoza kupanga claim kuti mumapemphera, ife tivomera, eh, koma tiyamba taona kodi kupemphera kwanu kukuoneka, chifukwa wochita mawu a Mulungu ndi amene amaonetsera kuti amapemphera kapena ayi. Andi wina mwa anthu amene amakhala wonamizidwa mosavuta ndi anthu ngati mbusa, chifukwa anthu amadziwa kuti awawa nza Baibulo, moti tikabwera ya Baibulo ikucheza nawo kukhala kuti kosavuta, ndi kuchunana kumakhala kosavutanso. Na anthu ambiri amakwanitsa kupanga project mawu toona ngati kuti zikuyenda ndithu moyo mwawo, koma yet atalumikizika ku zinthu zina. Funso kwa neba laulemu koma lopweteka, mudalumikizika kuti ndi momchitira? Mudalumikizika kuti? Mudalumikizika kuti? Chifukwa ngati mudalumikizika ku zinthu zimene si Yesu, simungabise, machitachita anu aonetsera poyera kuti mudalumikizika ku zina. Okondedwa, munthu opemphera, munthu olumikizika kwa Yesu, chikhulupiriro chake chimakhalanso cholumikizika ndani kodi? Kwa Yesu. Akakumana ndi nyengo yopweteka bwanji, iye amadziwa kuti ine ndili mwa Yesu monga Yesu ali mwa ndani kuti mwa ine. Situation ya mtundu wina uliwonse amayipereka kwa Yesu amene, ndipo ukayipereka kwa Yesu amene, kwa iwe kumapereka zokoma ndi zakuyanja, chifukwa Yesu sadzalola nthambi zake zikuti ziume iyeyo ali fresh. Sizimatheka. Will still fight for you. Amen. Ndeno mudziwa chani? Akuti khalani mwa ine ndi ine mwa inu. Pena akunena mawu akuti, no, ngati mawu anga adzakhala mwa inu, pemphani kena kalikonse kadzipatsa kuti kwa inu. Ngati mawu anga akhala mwa, chifukwa ngati mawu ake akhala mwa inu, ngakhale kupemphera kwanu ndi kuchita kwanu kwa zinthu kudzichitika monga mwa mawu ake. Mukudziwa chani? Ena anoto panopa simungakwezere pokhapokha mawu a Mulungu anakhala mwa inu, chifukwa no ndi mmene mulilimu atati akukwezeni wopanda mawu ake, mukhala chiphazi choopsa kwambiri. Anthu musamwa madzi, sizitheka, sizitheka. Mumapemphera, "Ambuye, promotion, Ambuye andiboleze." Sizitheka, ndikuwuzani, sizitheka. Apo ndilo mawu atakhala mwa inu, Mulungu akudalirani kuti, "Ah, awawa poti amandimvera, ndikatuma ichi zikhoza kukhala bwino." Ukudziwa chani? Munthu amene amakhala ndi mawu a Mulungu, amamvetsera kwambiri zimene Mulungu akunena, amakhala munthu wabwino kwambiri zedi, ndipo anthu amakhala akupita kumakandika munthu iye kulonga Mulungu wanditero, chifukwa muchidziwa ali wapezeka bwino akamvera Mulungu. For example, tingoyerekeza mu office mukufunika promotion. Munthu amene iwe amene you are at the position yopereka kuti promotion upange decide ndani? Ndiwe pakati pa anthu awa. Mmene angachitire munthu osapemphera, munthu wopanda mawu a Mulungu, ndi mmene munthu wa Mulungu opemphera angachite zotani kuti nzosiyana. Wina anena kuti mawu a Mulungu anena kuti chani? Ndichite chilungamo. Mawu a Mulungu anena kuti chani? Ineyo ndimpempha Ambuye, agwada pansi, "Ambuye, panafunika wina atenge position iyi, unikire nako zokhala ndani pa zifukwa ziti." Mumva mkati mwa mtima malemba akumuuza kuti panga zakati. Iye pokachita akuti akukayankha mapemphero a munthu wina wake kwina kwake, sizalainiso ayi, chifukwa watsata mawanda a Mulungu. Koma zomwezi zipezekere munthu amene mwa iye mulibe lemba lomwe ligwira. Kodi mukudziwa kuti anthu amene akuvutika mu dziko muno, amene akuponderezwa mu dziko muno, amene akutani m'magawo osiyanasiyana, chifukwa tino mwina kutheka amene alibe mawu a Mulungu, ali ndi opportunity ya zinthu, mapeto ake akumvetsa ina kupweteka malimo othandizira? Amen. Munthu amene ali ndi mawu a Mulungu mkati mwake, ngakhale zoyankhula zoti makamba zabodza zawo, anthu amanama kwambiri, pakamwa pawo makamba zoyipa zokhazokha za anthuwo. Yeti Mulungu amadalenga inu ndiye mwenso adalenga. Mafuna zabwino inu, mafuna zabwino inu, zomwe zosanzana mazifuna, muzivomera kuti mzanga yusa afuna kuzabwino, muzivomera. Ngati mulibe chokamba, khalani chete, muzikambako zabwino zedi. Mwakhala bwino papa simayiro panga mukumbutsani kuti ngati muli zabwino zoyankhula za inenso, makambako zabwino. Abuzabwino mwaido omweyo muthenza, makambako zabwino zedi, makambako zabwino zedi. Chokulimbikitsa ndi mawu a Mulungu. Amen. Timukhoza kukhala anthu osiyana zimwe zinthu zambiri, koma no pa Yesupa timalumikizana. And khalidwe limene limaonekera la opemphera otakhala wa dziko lanje lomakhala kuti, koma ngati umapemphera muzimu ndi mchoonadi, umasunga mawu a Mulungu, umakhala munthu wakuti. Amen. Now Mulungu pofuna kuti zitheke izi, amayika mzimu wake napereka mawu ake. Satanaso akufuna anthu kuti azamvera, ndipo nayenso afuna anthu azamvera, akayapatsa anthu aziwanda ndi udani ndi mawu a Mulungu. Moti ndimatero ndikuwuzeni, musamadabwe iwo ena akamati akulimbana ndi mawu a Mulungu kapena akukhala akhalidwe loyipa kwa anthu ena. Mwa iwowo muli ziwanda zolumikizana msanga ndi diabolosi. "Ine ndimakonda kukwiya, ndi imene ndili." No, simene muli sinomo achimwene, muli ndi mizimu yoyipa, muli ndi mizimu yoyipa. "Ine ndipati kakhumudwa simatenga zaka zambiri." Mupweteka, muli ndi mizimu yacha andi mizimu imene ikupangitsani kuti zake sikufike moyo mwanu. Mchisomo chake kuti muli apapa, koma no sikudafunika somutero. Mukudziwa anthu chifukwa cha zimene zizi, anthu akuluza ma opportunities ambirimbiri, anthu akuluza ma friendships ambirimbiri, anthu afunika kuti akuluzike chifukwa cha zili kuti zimenezi. Monga Mulungu amati, "Mawu angawa ukayenda nawo udalitsika, mawu angawa ukayenda nawo uchita bwino," nyerekeza sakufunirani zabwino. Ndimati ndinene, Satana sakufunirani zabwino, moti muli chinkhope zanu zowalazi chili busy chimyerekezo panga pulani kuti nimgwetsa bwanji, nimpweteka bwanji, alira bwanji amenezo. Ndi amabwera ndi kunyengerera, amathanso kubwera ndi kukupanikizani. Kapena amabwera ndi kuti afuna kukuphunzitsani. Chimene chingakupulumutseni ndi mawu anda. Amen, amen. Chingakupulumutseni ndi mawu. Hey, siwo samakufuna ndi zabwino, ayi, ayi ndithu. Machimo akhalika mtima koti kofatsa kuti ine ndine ndi simafuna zikhumudwitsa anthu. Ndi mmene ambiri okoma mtima akupwetekera chimenecho. Mukudziwa kuti ambiri akupweteka chifukwa chakufatsa ndi moyo wawo. Anthu akadziwa kuti inu kama you are so generous, makono operekapereka, amakuza kuti nkhale lokuperekereni ndikirani kuti angokukamani, amakhala ngati nthaka pagamba. Olo ena muli nawo, ena ndi mandazi anu ainuyo, cholinga chawo sotino kumazikuthandizani pale, koma akukawena akudyerera. Tezani mfuno muone madza muthawireni. So, so smart. Phone yanu sayaka aseta bwera mari nuwonza ndakuti, "No, I'm very busy. I think timzane usiku chama 12." Ma 12 nthawi yokumana musanene kuti ndakana bwanji. Amen. Ndikukambaniza chifukwa chiyani? Ndi mawu a Mulungu amene adzakupangeni safe kuno ku dziko. Ukudziwa zina ukalingalira mozama mwati, "Ah, ndikadatha kuchita izi, koma mawu sakundivomereza." Kumene kuli chipulumutso. Yesu adakumana nazo. Mdierekezi adamuyesapo Yesu katatu. Inunso mumakumana nazo daily. Koma ndikudabwa kapena ndifunse kuti monga inunso mmene mati mutsata Yesu, mumayankha kuti kwalembedwa, kapena mumagwiritsa ntchito kuphunzira kwanu, experience yanu ndi zoterozo? Ndiyamike muli ndi ma experience osiyanasiyana mu ma categories osiyanasiyana. Ndiyamike mudaphunzira mwaluso zambiri, Ambuye akudalitseni. Koma zina mmoyo mwanu zidzafuna mawu akuti kwalembedwa, osati ndimadziwa motere, ayi. Amen. Abusa, ntchito yathu mumayidziwa, ndiye kwalembedwa apezeka bwanji? Kumene konse kufunika mawu kuti kwalembedwa, zikufunika kwalembedwa ndithu zimenezozo. Yesero loyamba, Yesu wasala kudya, ali njala. Luka chapter 4, ali ndi njala. Nyerekeza kubwera, "Ngati ndinu Mesiya, muli ndi njala, samutsani mwalawo ukhale chakudya." Kungomva mawuwa mwachangu ukhoza kupanga kuti Satanayo amamufunira zabwino Yesu. Ngasali chani Yesu? Njala. Akupatsa kanjira kuti mukhute ndikukumverani chisoni, bwanji mutangotere? Yesu akuti, "Kwalembedwa, munthu sadzakhala ndi moyo ndi mkate wokha, koma ndi mawu wonse akutuluka mkamwa mwa Mulungu." Kuyankha kwa Yesu akuti kwalembedwa, amuzindikira mdierekezi. One, akubweretsa mawuwa ndi ndani? Satana. Cholinga chake nchani? Sakufuna ine ndikhale mkate wa moyo wa kwa anthu, koma nditoze zinthu zina ngati munthu. Two, ndipange demonstrate mphamvu zanga pa zinthu zowuzidwa ndi Satana. Okondedwa, munthu amene amasunga mawu a Mulungu sachita zinthu zowuzidwa ndi Satana, amachita zinthu zimene Mulungu wamuuza. Inu muchita zokuuza ndi ndani? Funso kwa neba limene muchita izi, wakuuza ndi ndani? Amene akupanga drive zimenezi ndi ndani? Let's be honest, zimene mapanga, amene driving force ikuchokera pati? Kodi kumuuza munthu kuti muli ndi mphamvu, mukhoza kudya izi, nkulakwa? Hayi. Komano mawuwa akuyankhula ndi ndani? Ndi okhaokhawo amene amazindikira mawu a Mulungu. Uyu ndi Satana, ndipo Satana kwake ndi kuba, kupha ndi kuwononga. Akamabweretsa mawu, ngakhale angonena kuti mawu akupanga mfiti bwino, zikuyenda, koma ndi cholinga chakuba, chakupha ndi chowononga. Therefore munafunika mukane ndi kutsata zimene Mulungu adanena. Mudziwe, mdierekezi amabweretsa mawu kufuna kukatsutsa chimene Mulungu adanena. Funso langa ndi ili: adakati Yesu samadziwa malemba, mawu akuti kwalembedwa kuti munthu sadzakhala ndi moyo ndi mkate okha, koma ndi mawu onse otuluka mwa Mulungu, akadayankha kutero? Akadayankha? Na inu simuwerenga Baibulo. Kaobadiya kachaputala kamodzi mavesi 21 simudawerengeko. Baibulo mabuku 66 okha, koma simuwerenga. Mudaphunzira, mawerenga mabuku zambirimbiri, komano aite simudawerenga. Oma kazo kuti muli Nahumu m'Baibulo, ena simudziwanso zoti muli Habakuku, simudziwanso. Ayi ndithu, amene mudadziwa ndi Mateyu, Mariko, Luka, kuti amachulachula masiku ano. Sakukutsa Satana. Mulati mulikapeza maiko mukhoza kufotokoza, no, ku Ireland muoneka chonchi, mulero you have good history, thank you. Mavesi ndiyambalo zangu kufika mavesi 10 aliyese muthawa. I'm very busy, I think muyandikira. Yeah. Okondedwa, ngati simukhala osunga mawu, kukuchenjererani kwa diabulosi kukhala kosavuta, ndipo kulakwa kwanu sikukhala patali, chifukwa mawu akuti kwalembedwa sikuyankha. Onena kuti kwalembedwa ndi munthu amene mawuwo adawasunga. Davide anena mawu, "Ndidawasunga mawu anu mtima wanga kuti ndisachimwire." Ndeko bweraso kena masiku ano anthu malo mosunga mawu mumtima, amagonera mawuwo kupilo. Kulibe vesi ndinawabisa mawu anu kupilo kwanga usachimwire. Muwasunge mawu mumtima mwanu, ndipo mukhale ndi nthawi yakuwerenga, mukhale ndi nthawi yakuphunzira ndi kudziwa ndi kuwasunga mawuwo mumtima ndi kukhala ochenjera, kuti kenaka tusula machitika muziwe panga react monga momwe adani kuti. Amen, amen. Kotero kuli ma offers akuluakulu ku dziko lino kumene mwana wa Mulungu osunga mawu a Mulungu anene mawu kuti kwalembedwa. Kunena kwina nkuti ndichita zimene Mulungu anena, osati zimene ndikumva ngati munthu. Amen. Yesu number 2, Yesu akutengedwa pamalo ndikumuonetsa zokoma, maulamuliro, ndiyamyerekeza kuti ndidzakupatsa zonsezi, one condition, mundigwadire. Yet m'Baibulo muli mawu kuti musakhale nayo milungu ina koma ine ndekha. Ndikuti Satana akuti ndikufuna ndikuthothole pamenepo iwe, ndikhale mulungu wako, osati mulungu, ndikuchotse. Koma ndikakuchotsa, waona zo ulemera, udzikwera galimoto, udzitere, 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 uta apa ambiri amafanso. Ndani safuna zo? Ndani safuna ulemu? Ndimanena kuti ine ndi mmodzi mukati muli kuolemekezeka zimakambira inenso ndi mmodzi mwa anthu amene amatipatsira zambiri za abusa ndibonge mtsogoleri. Tikafunsira mtsogoleri, tidikire kaye mtsogoleri. Hayi, umachita kumva kuti mwina mwa mmodzi mwa anthu ofunika mdziko muno ine sangokhalako ine ndithu. Koma munthu wina aliyense nafa azizikumbutsa kuti koposa zonse pali Mulungu, ndipo zokoma ndi zakuyanja amapereka ndi Mulungu. Ndekuti munthu amene mulibe mawu a Mulungu mu mtima mwake aduduka kwambiri kulandira zimenezi. Koma kwa munthu amene ali ndi mawu a Mulungu, afunsa kuti, aa, kodi opereka dalitso ndi ndani? Ndi Mulungu. Salimo 23, "Yehova ndiye mbusa wanga, ine sindidzasowa." Ndiye iwe kuti chani? Ufuna undithothole kwa Yehova? Kodi ndikatothoka kwa Yehova ndichite bwino? Ayi. Yesu akunena mawu kwalembedwa, uzipembedza Mulungu yekha yekhayo, kumtumikira basi. Chidule, mukadakhala inuyo mukadayankhanso kuti kwalembedwa, kapena mudakati ayi, laponda la mphawi sapatsa pamanja, sikadza kokha kaopa kulawula kadzera momwina ndithu? Kamundimvetsera, Yesu akukana. Ndi yesero lina la namba 3, akumtengera pamwamba pa chalichi poonekera, akuti, "Ziponyeni, fa lemba likutero." Akupanga quote mawu a Mulungu molakwika. Lemba likuti kuti Mulungu adzatuma angelo ake kuti adzakuwakheni. Kwa munthu wachangu wopanda malemba adakati kuti kudase undiderera bwanji? Uyesa ngati kuti ine sindingachite zimene? Demet, uonenso, udziwe kuti ine simakunthiko sadyera sadyera ndiwo. Uona lero ndipanga. Mukudziwa, mdyerekezi nthawi zinzake amakupurani dala kuti aonetse china chake moyo mwanu kuti mulakwe ndinu. Ena ati muli mudapanga ziganizo zina zake, atakuyamba dala wina wake, mudapanga chiganizo simutsatira, mudakwiya. Chiwo amafuna iye nchiti kuti nchimene chakumene kuti muchiteka, inu mudachita zomwezo. Adakuchoshani kwambiri kuti muchite kenaka kukupopani kwambiri kamene kukulimbikira kuti mupange zimenezo. Chimene chija mudachitadi, mudamvera ndani? Funso, mudamvera ndani? Afunse akhala cherero, mudamvera ndani? Muwathandize, musaope, aphweka panopa tili mchalichi. Mudamvera ndani amene adakupangitsani kuti mupange chiganizo chimenechi muti mukaoneka isananaga iyeyo sati sitali adakupanga ni push iwe andizizi musamalirazo ina sadakuzana chuma chimene chichi. Ayi, mukapereka ife ulidererete, ukatenga ngongole ukapereka kuyeri mabwezi dangongole sikudziwa udangovula lako ukamalira jeza wakhaula. Ndimene chimachitikira. Satana nthawi zonse ali ngati chitedzechi, amaoneka wala patali, ukakuyandikira amakuyamba. Nchifukwa munthu wina aliyense anafunika atakhala ndi mawu a Mulungu kuti mawuwo adzimuunikira. Tsiku ndi tsiku pakupita kwanu kutsogolo. Kupanda chimenechi ndi tsoka lalikulu. Amen. Kukhala ndi mawu a Mulungu ndi chinthu chofunika kwambiri. Kupambana sikutheka, chilungamo sichitheka, khalidwe labwino silitheka kopanda mawu a Mulungu. Ndimalize motero, monga Mateyu chapter number 7 amanenera kunena kuti aliko anthu amene amavala maonekedwe a nkhosa koma ali afisi. Malemba akunena kuti mudzawazindikira pa zipatso zawo, pa ntchito zawo. Ndikufanira kuti chiyani? Khalidwe la munthu lina lililonse musamaliderere, limachokera mchimene chili mkati mwake, chachabe kapena chabwino. Amen. Wosunga mawu a Mulungu akamachita zinthu, amachita zinthu motsindika chifukwa driving force ndi mawu a Mulungu. Amenenso mkati mwake mulibe mawu a Mulungu, muli china chake, machitidwe ake amachita motsindika chifukwa chili mkati mwake muli choopsa. Ndichifukwa munthu akamakunyozani, musangotenge lightly. Chilipo cha mumtima mwake chovuta kwambiri zedi. Kudziwa anthu sachimwa magawo atatu: sachimwa chifukwa kuti iwowo amadzidasa kufera mawu a Mulungu, koma ena sachimwa chifukwa kuti mpata wasowa. Akadzi atatenga upeze mpata, wakhoza kuchimwa motsindika. Enanso sachimwa chifukwa choopa anthu. Anthu atachoka, akhoza kuchimwanso kuti ali ndi kuthekera. Ndi chifukwa chake kukhala ndi mawu a Mulungu nkofunika zedi. Khalidwe lanu limene makhalira, kuseka kwanu, kuyankhula kwanu, kuchita kwanu pa zinthu, ziganizo zanu, ngati sizitsogozedwa ndi mawu a Mulungu, simukulowera ku Mulungu ayi, and Mulungu sangeke right ayi. Mukudziwa mistake yochita masiku ano, njerekeza kumanga anthu nkhosi, pitani kutchalitchiko, koma ziganizo mukagwiritse ntchito zanga. That's why ngakhale kopemphera kumakhala kukondana. Mujambalo wanga mkazadembo wopemphera nomwe ndinokuchira zamachimo, mwamverako zimenezi, muzidziwa zimenezi. Chilipo chimadaona kupwetekana kwa wanthu. Anthu akufika pokanika kupanga defend Chikhristu chifukwa to mkati mwawo, ngakhale amadzionetsa ngati amagwira Baibulo, koma nuziganizo zili mumtima mwawo simawu. Mwanyamula chani mkati mwanu mwakondedwa? Mwanyamula chani? Ine ndimapanga challenge kunena kuti zambiri zikhoza kusintha pa dziko lapansi pano, ngakhale mdziko lathu la Malawi, ngati ife amene timati ndife opemphera titapanga stand pa mawu a Mulungu maona mtima, ndikunena kuti ine ndichita chilungamo, ngakhale sindikhala relevant, ngakhale anthu akhoza kundiseka, ngakhale ndioneka ngati kape, koma ndichita chimene Mulungu anena. Si zonse ndinene mawu kuti eya. Zina zimene sizigwirizana ndi mawu a Mulungu, ndinena mawu akuti ayi. Amen. Ndandifunsapo wina kuti kudabusa sikuzachitika, koma zitapezeka kuti zachitika kuti poli matchalichi ambasolowa mavirus ambiri, tchalichi chanu mavirus, kuti mudzalemekeza zimene zonse? Kuti I say no. Ino ndikhoza no. And one of my favorite words, no. Is it no, no. Chifukwa chani? Ndimachokera pa mawu. Inunso musamangochita waka wakanga chiweto machitidwe ake. Ah, mutu wanu uzigwira ntchito molumikiza ndi mawu, osamangotengeka. Si zonse zobeba zili zabwino ayi. Musamangotengeka kuganiza. Mukudziwa phuma atulapwereketsa anthu ambirimbiri. Anthu ambiri, malo moti aziganizira mmutu mwawo mogwirizana mawu a Mulungu, amaganiza ayankhula kale, amaganizira pakamwa kapena mumachitidwe, which is very bad. Koma munthu wofatsa ndi lemba anafunika achite chilungamo cha Mulungu mwa mtima, anene eya pofunika eya ndi ayi pofunika ayi. Tizilimbikitsana zimenezi tikamasonkhana chonchi. Koma osayina mawu a Mulungu, ndikuti tipwetekana. Paja chichi wachitira kuti ziwala zomberekana sizivula omwandira. Njerekeza atigwira mosavuta, mosavuta, chifukwa tachulukana kale, koma zimene tikupanga sizamphamvu ya. Tidzakhala mphamvu, tidzakhala ndi makhalidwe abwino, tidzagonjetsa zoyipa, tidzapambana mmachitidwe athu, tidzagonjetsa mphamvu za mdierekezi titayima pa mawu a Mulungu, osamangowatchula mawuwa koma kuwachita ndi mphamvu ndi kulemekeza dzina lake. Amen. Lero ndipanga choti chidule, ndikumaliza. Ndikupangitsani chiganizo, fanifani ndikupempherereni. Ngati inu mumtima mwanu mukumvera uthengawo, You are motivated kuti koma ndinafunika nditachita china chake pamawu a Mulungu. Ndinafuna kufunsani kuti muyimirire ndikupempherereni kuti Ambuye awa ndapatsa mawu anu lero, ndipo pamene akupita akachite mawu anu. Amene simukufuna mukhale pansi. Ndinganyo inuyo ndikadaganiza mawu libweranso kubaliza mawu kumene ndikadaganiza Ambuye kuti ndikhoza kuyamba kuchita nawo mawu kapena ayi. Komano inu amene kuti inuyo, I think imene akuyankhula apo, ndinafunika nditamba kuchita mawu a Mulungu molimba, zizionekera kuti zikayendayenda kwinako, full stop adzikhala pa ine, fane imene mawu a Mulungu andi m'bale wanga kwambiri akhala Baibulo, ndidzigwira Baibulo imene zichitika. Ndikufuna kupemphera kuti chisomo chambo chikhale pano. Amene mukufuna zimene amusati amene mukaza kuti uthengawo ofuna kuthandizani bambo ochita mawu a Mulungu molimba ndi mmene pano. Koma amene mwana kuti aa siziku matimaliza mawu, you have still got time. Ngati simunyalira, ngati Yesu sabwera, tiye tipempherere. Yehova, ndiwapempherera awa, sikuti ndi wochimwa, koma kuti atenge giya yatsopano yakuchita mawu anu. Yehova, ndikuwapempherera, apatseni chisomo kwambiri, apatseni mpata kuti aonetsere dzina lanu pena paliponse, kuti asadzibise mwa njira ina iliyonse, koma avomereze uthenga wanu kuti ndi munthu mudamusankha kuonetsera ulemerero wanu. Ikani manja anu pamutu pawo, apatseni mphamvu zakumwamba, avaleni Mzimu Woyera kuti achite chilungamo chanu nthawi ina iliyonse. Ntchito mudawapatsa, mpata mudawapatsa, zonse mudawapatsa, ukhale mwayi wakuti aonetserepo umulungu wanu. Ndipo pamene adzachita zimenezi, ndikulengeza madalitso, ndikulengeza kukwezedwa, ndikulengeza chitetezo. Ndikudziwa Mbuye akayima pa chilungamo chanu adzawada anthu ambiri. Chulukitsani angelo kumwamba amene adzakhala chitetezo chawo pakati paliponse. Yehova, ndikupanga declare zokoma ndi zakuyanja ziwatsate, asalire misonzi pamene apanga chisankho choonetsa dzina lanu paliponse, mu dzina la Yesu Khristu, amen. Ambuye adalitse. Ndikuzikhala pansi.